Büyükten büyük teşekkürler. Sayğılı arqadaşlar, malüm olğanı kibi, bugün Onuncu dekabr, yuqarıda aytqanım kibi, ve bugün Halqara insan aqları künüdir. Ve işğal şaraitlerinde, ne yazıq ki, bugün Qırımda insan aqları degen iç bir demek şey qalmadı, çünki insan aqları bozğunlığı Qırımda sistematik şekilde işğalciler tarafından bozula ve siyasiy mabüsimiz Nariman bey Celâl apishaneden bu künge bağışlanğan böyle bir mektüp yazdı. Onıñ mektübini özüniñ Feysbuk saifesinde Nikolay Polozov açıqladı ve anda Nariman ağa Celâl bu künniñ emiyeti aqqında aytıp keçe. Keliñiz, onıñ bu mektübinden küçük bir qısmını diñleyik, bizim muarrirlerimiz azırladı, buyurıñız. Даже после многих десятилетий со дня принятия Декларации прав человека свободные люди вынуждены бороться за зафиксированные в международных документах и национальных законодательствах права и свободы. Граждане подвергаются притеснениям со стороны собственных государств. Суверенные государства противостоят вооруженной агрессии соседей. Наша Украина продолжает сдавать важнейший экзамен по национальному единству, политической зрелости, военной состоятельности, частью которого является желание и умение защитить собственных граждан на оккупированных территориях, сохранить в сознании ценности демократии, стремление жить в обществе, где права человека являются императивом взаимоотношений как между людьми, так и между государствами и гражданами. И главное, друзья, не теряйте веры, что совместными усилиями враг будет повержен. Только прилагайте эти усилия. Abdureşit ağa Ceparov bizle şimdi canlı bağda, aq qorçalayıcı. Abdureşit ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm, size hayırlı aqşamlar olsun. Abdureşit ağa, asılında bugün İnsan aqları künü, bu siziñ de künüñiz dep aytmağa mümkün, çünki siz özüñizniñ ömrüñizniñ bir qısmını insan aqlarına qorçalanmasına bağışladıñız ve atta siziñ böyle bir Qırım ğayesi degen teşkilâtıñız da mevcut, bir gruppañız mevcut, aq qorçalayıcılıq faaliyetinen oğraşqan. İşte, bugünki Qırımdaki aqlar ile bağlı, aq bozğunlıqları ile bağlı meseleni muzakere etecek olsaq, siz nasıl aytıp, eger ki, mına, Qırım aqqında iç bir bilgisi olmağan bir insannen qarşılasañız ve bu insan sizden sorsa, işte, Qırımda işğal şaraitlerinde şimdi insan aqları ile bağlı vaziyet neden ibaret, nasıl cevap berir ediñiz? O cevap em de qolay, em de ağır, çünki o eki söznen aytılacaq şeyler degil. Onıñ ülkün künlerden, aftalardan aytmaq, bu bizim, işte, bu aqılımız yerine ketirilmegen, endi, işte, aqsız olğanımıznıñ. Onıñ içün, mına, dil desen, tilimiz, medeniyet medeniyetimiz, o qapalğan insanlar, o cezalar, o bizim bütün bu taşımız, toprağımız qullanğanları. Onıñ içün, ebet, çoq aytılacaq şeyler, onı deyim de, saatlernen, saatlernen aytmaq mümkün. Bunda Rusiye olğance, işte, böyle, böyle yaşayış, künde bir ağır şeyler eşitiysiñ. Mına şimdi bir körüşüvden qaytıp keldim, onda da, işte, saatlernen bu, bu laf, bu söz, böyle şeyler. Ya mına eger ki soñki bu sekiz yılnı alacaq olsaq, aslında işğalcilerniñ bu, demek, insan aqlarını bozğunlıq ile bağlı qullanğan usulları çoq deñiştimi, transformatsiya etildimi, mına sekiz yılnı baqacaq olsaq, bu künge qadar, mına angi çeşit türlü usullarnı qayd eter ediñiz işğalcilerniñ qullanğanı? İşte usullar, insanları qıslap başladı başta o. Soñ başladı qapamaya, işte bugünece qapap kele insanları, arest yapa, işte qapay büyük büyük müddetler, işte bir 20 yıl, 20 keçirip ya 15, 16 öyle etip. Soñ mına para cezaları, soñ toplaşmaycaq ekenimiz bir yerde, qarşılap almaycaq ekenimiz öz mına bu boşa, işte serbest qalğan soñ, öyle. Onıñ içün o usullarnı çoq deñiştirip de deñiştirmiş, amma horlağanı horlağan o insanları. Onıñ arsenalında çoq usullar bar, amma bilin. Bala-çağa babası, anası, babası qalıy. İşte öyle. Mına aq qorçalayıcılıq faaliyeti aqqında aytsa, aytacaq olsaq, bugün de bugün Qırımda angi bir şekilde aq qorçalayıcı faaliyetini işletmek mümkün? Yani Qırımda aq qorçalayıcılıq yapmaq demek ne demektir? Mına tafsilâtlıca siz bunı nasıl köresiñiz? Misal, bir yerde, başqa bir devletlerde. Gene o aq qorçalayıcılar iş tapılır, amma er alda kimerleri belkim eglence ya bir hobbi, ya bir işte öyle bir vaqıtnıñ boşuna geçmesin dep bu şeylere qatıla bilirler. Amma bizde istesen de, istemesen de er bir bizim milletimizniñ insanı künde o şeylerden kimerde bir işte oğraşmaq kerek oluy. Bunda o bizim istegenimizden istegenimizden degil de, o, o, o biz mında onı ister-istemez yapmaq kerekmiz. Elbette, var öyle soyları çoq, öz işleri baqay, amma bunda deyim de, bunda saylamaq sıra tüşmey, bunda onı mecbursıñ yapmaya. Yani yapmaq degende bu ne demektir? Yani, bilmem, çeşit türlü ötkerilgen repressiyalar ötkerilgen, tintüvler ötkerilgen yerlerge barıp, bularnı açıqlamaq, informatsion destek köstermek, yani bugünde bugün, yani Ukraina tarafında, ana qıtada Aq qorçalayıcılarnıñ yapqan faaliyetini köremiz, daa körümli şekilde ola, burada daa serbest zona olğanı sebebinden. Amma Qırımda aq qorçalayıcılıq sanki dersiñ endi başqa bir şekilde kibi çalışıp başlay, degilmi? Bundamı? Bunda, ebet, Qolay degil, çünki, misal, birisini alğan ekenler, ay o mahkemesine varmaq, onıñ bir advokatı olsa olur, olmasa tapıp teklif etmek, soñ qorantasına muqayt olmaq, sotsial işletmede bala-çağası nasıl alda, ne alda, onıñ işi çoq. Onı aytacaq olsam, pek çoq işi var. Onıñ içün bunda rutina deyler de, endi bu İşler ola bitmey. Mında sat te desen sat te iş tapmaq mümkün, onda yeterlik işler. Onıñ içün elbet ukraindakilerniñ bize büyük destekleri oluyor, olar bizim provayder kibi işte biz olarğa soñ olğan şekilde material alıp bereyik, olar da o yanı yöneteler, demek bizim işlegen işlerimizniñ olar daa devam eteler, o yanlarda endi büyük bir meydanlarda ya bir teşkilâtlarda işte bir netice qıdırmaya. Ya mına mahkeme mahkemelerge barmaq kerek olğanı aqqında endi çoq vaqıttan berli bizim em faal, halqımıznıñ faal qısmı aytıp keçe, yani esasen mahkemeli binalarında toplaşqan insanlar ve ilâhre ve olar halqnı da celp etmege tırışalar, demek, mahkeme binaları ögüne kelmeleri ve halqnı destek etmeleri içün. Er alda, mına siz halqnen laf etensiñiz, çeşit türlü bölgelerde bulunma, bulunasıñız, körüşesiñiz ve ilâhre. Mına, halq bu mahkemeler ile bağlı ne tüşüne? Yani, ne içün biz er vaqıt aynı, aman-aman aynı insanlarnı köremiz, mına, mahkeme binaları ögüne kelgenlerni? Mına, digerlerniñ de qoşulması içün, siziñ fikriñizce, bir de bir areketlerni işke kirsetmege mümkünmi? Ya da, Aqiqaten de, bugünki şaraitlerde bu kibi, demek, kütleviy aktsiyalarnıñ yapmaq manası yoqtır, çünki Qırım işğal etildi, zaten basqılar çoq, zaten bu qorqutuv siyaseti de bir de bir şekilde çalışa ve qararlar, zaten qararlar belli ve olarnıñ, demek, angi bir şekilde üküm çıqaracağı belli olğanı sebebinden deñiştirilmesi imkânı da, ihtimalı da yoq. Bunda hur mahkeme yanına barıp durmadan ebet iş bitmey. Çünki mında mahkemeye varmaq bar. Soñ mına, misal, bugün bizde Qarasuvbazarda yanıma keldi bir ukrain insanı, qadın, dedi, mına men eşittim sizde marafon degen şey bar eken, men de bir-eki bir berecek param bar, kimniñ yanına varayım da kimi vereyim dep, ebet çoqusını tanımay o bizlerni, soñ añlattıq, işte mına bir adam yanına barsañ, Ona verecegiñiz berersiz, dep, soñ belkim birleri barıp mahkemede oy, birleri anavı qapalğan insan barıp qorantasını yoqlap kele ya bir yardım ete. Onıñ usulı çoq, işi de çoq. Onıñ içün, elbette, o mahkemege barmaq da qolay degil, em içün qaplı, amma er alda çoq adamlar bulardan ğayrı da qatlı bu işlere. Onıñ işleri pek çoq oluyor. Dokumentirovaniyesi de bir şey de onı çoq-çoq işleri var. Ya, misal, bu Ukrainağa barıp alacaq stipendiyası bar, onı ögreteyler, doğrulatıylar, barıp yardımcı oluyorlar, barıp alıp kelmesine. O sınavdan keçmek içün epsini bir işte QR kodumı ya epsini ögretmek, şey etmek, o da bir iş. Onıñ içün o, o forumda barıp qaytmadan iş bitmey mahkemeniñ yanında. Onıñ pek çoq daa körülmegen işleri bar. Sağ oluñız, Abdureşit ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz içün büyükten-büyük teşekkürler sizge, em de yapqan faaliyetiñiz içün aq qorçalayıcılıq yöñelişinde. Sayğılı arqadaşlar, biz ise yayınlarımıznı devam etemiz ve bu yayınlarımız devamında, demek, yayınımızğa qoşulğan musafirlerimizle esas haberlerni muzakere etmektemiz. Ve bugün, hatırlatam, İnsan aqları künüdir. Biz yayınlarımızğa ve nevbetteki ögümizde olğan bölümge daa Qırımdan, işğal etilgen Qırımdan advokatlar ve aq qorçalayıcılarnı bağlaycaqmız. Ve bugün de bugün işğal etilgen Qırımda aq qorçalayıcılıq faaliyeti neden ibaret, aq bozğunlıqlarınıñ vaziyeti meselelerini de. muzakere etecekmiz. O sebepten men hatırlatmağa ister edim ki, biz canlı yayında er daim çalışamız, bizge telefon açmağa imkânıñız bar, böylece Qırım ile bağnı da coymamız ve böyle bir Ukraina ana qıtasından ve Qırımdan bir köpür yaratırmız beraberlikte. Bunıñle beraberlikte bizge destekni em maneviy, em de maddiy ceetten köstermege bilesiñiz. Maneviy ceetten YouTubeğa abone oluñız, maddiy ceetten ise Patreonımızğa. Bu bizler içün aqiqaten de büyük destek ve informatsion cebede alıp barğan küreşimizde büyük bir yardım olacaqtır. Men ise küçük bir teneffüske şimdi keçem, aman-aman beş daqqalıq teneffüs, soñra bu studiyağa qaytacaqmız ve yayınımızğa qoşulacaq musafirler ile yayınımıznı devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.